Divala ngisho nemlomo fire in the name of Jesus. Amen. Akanamandla sathane etikwetimpilo tethu. Amen. Hallelujah. Iphela iminyaka noma iyaqala. Bantwana baNkulunkulu ufuna kungabi nemehluko. Bahlale nje bavutha egameni kaJesu. Angithi vele uNkulunkulu akadifuni ikweleti. Akahlali la kulethi ikweleti khona. Asizameni bazalwane ukuthi sende kahle. Uyasibhrika ukuthi sikhonde uNkulunkulu. Ngokuthi na uqala ukuthandaza mvangeni kube sekuvela lesama. Ugcine sewulahla ifocus. So ucabanga amaplani ukuthi uzosibadala kanjani. Fire to the ikweleti egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Asithi I command the spirit etikweleti to bow, to die in the name of Jesus. In the name of Jesus. You spirit, you spirit, you spirit, I command you, bow, die in the name of Jesus. In the name of Jesus. Let us celebrate the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bangathi moya oyingcwele nasivala nasithi siyadenda bathi decline. Hallelujah. Hallelujah. Kuze siphile ngalokho lesinako. Saneliseke futhi ngalokho lesinako. Bese yena uyasibusisa singakhohlwa ukuthandaza. Sikhulekele tibusiso ngoba nasihlele uNkulunkulu kumele singahlali ndawonye. Sikhuphuke ama levels egameni kaJesu. Uma solo sigidza ndawonye ufuna sithi kude ukuthi ngabe bakwendakalani. Akumelanga sistruggle, akumelanga silale ngendlala. Kufuneka ukuthi nasenda kahle uNkulunkulu kuhlale nje kwende kanjalo ngisho ekhaya egameni kaJesu. Amen. Ngitawuvela khona inkinga ngoba vele inkinga ikhona but atikade litosibulala kitele kutosikhupulela to the next level egameni kaJesu. Amen. Siyofunda amaBhayibheli ethu la kuGenesis chapter 29. Sitofunda nje amavesi abembadlwana. Siyofunda verse 16, 20, 23, 25, 27 and 28. Amen. Ngiyafunda 16. Udokana ngesihloko sithi Jakobe usebenzela Rachel naLeya kuLabani. Amen. 16. Labani abenemadvodzakazi lamabili. Lenzala bekunguLeya, lencane kunguRakheli. 20. Ngakho-ke Jakobe wamsebenzela iminyaka lesikhombisa loRakheli. Noko kuJakobe leminyaka legaba wabashanathi ngemalangana nje ngobe phela abemthanda kakhulu. 23. Kodwa kwathi ngalobo busuku Labani wathatha indvodzakazi yakhe Leya wayingenisa kuJakobe. Jakobe wamathi Leya. 25. Ekuseni ngakusasa Jakobe wakumkhona abona ukuthi nguLeya. 27. Asekume kuphelele iviki lemshado sitawube sesiyakunika futhi nalona lomunye nawungasebenza leminye iminyaka lesikhombisa. 28. Jakobe wenda njalo walicetha leliviki lemshado. Labani wasekumnika Rakheli indvodzakazi yakhe kuthi abe ngumkakhe. Father, bless the reading of your word now and forevermore. Amen. Hallelujah. Namhla kuseni ngidonthanda ukuthi sibuke ngaphasi kwalesihloko lesithi do not give up, never give up. Egameni kaJesu phikelela egameni kaJesu kulokho wena lokufunako kulokho uNkulunkulu akubeke kuwe phikelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sithola livule Nkosi la kunale ndvodza ekuthiwa nguLabani. Lithi iBhayibheli lami Labani bekanemadvodzakazi lamabili. Lenzala bekunguLeya, lencane
Rakheli. Lithi iBhayibheli lami leya bekanemehlo lamahle lathambile, kodwa Rakheli bekekahle amuhle. Nawuchubeka wehla ushona endasi. Lithi iBhayibheli Jakobe bekathandza Rakheli egameni kaJesu. Kuloluthando lakhe kuRakheli wabeso uyacela kulomhlobo wakhe Labani ukuthi ucela ukumsebentela kuze kuthi atakhona ukuthi amnike Rakheli. Amen. Beka understand Jakobe ukuthi akukho kwamahala egameni kaJesu. Kuze uzuze into letihle kumele ukuthi usebente and usebente nzima egameni kaJesu. Bangena kwesivumelwano Jakobe naLabani egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli esivumelwaneni sabo bavumelana ngaRakheli indvodakati lencane egameni kaJesu. Khumbula bekusana Leya lomkhulu seswa Rakheli, kepha ngoba Jakobe bekathandze Rakheli lo lomncane kuLeya bavumelana nababwabo ukuthi utawuthatha Rakheli, but angeke amthathe nje mahala, kumele aqale amsebentele. Bavumelana ngeminyaka lesikhombisa ukuthi utawusebenza iminyaka lesikhombisa. So lo ambuka kuRakheli egameni kaJesu, kepha angeke azamthole iminyaka lesikhombisa ingakazange yaphela. Lithi iBhayibheli lami Jakobe wasebenza leminyaka lesikhombisa ngekuthembeka ngoba athi ukuthi ukufuna kuzuza ini yini lesenhlitshweni yakhe lekayfunako egameni kaJesu. Lithi livu lenkosi saphela lesikhathi Jakobe wabuyela kuLabani wayomkhumbuza ukuthi phela sivumelwano sethu seyiphelile leminyaka lesivumelane ngaso egameni kaJesu. Bavumelana naLabani ukuthi okay sitawenda mdzili kuze ntakunika lokunkwakho angithi vele ukusebentele nathi nasiyosebenza siyathi ukuthi ekupheleni kwenyanga siyahola. Amen. Njengoba sikholwa so siyathi ukuthi ekugcineni thine siyokupheliswa. Hallelujah. Bavumelana ke boLabani naJacob kwentiwa idzili. Lithi iBhayibheli ebusuku siyathi sonke bazalwane kuthi edzilini kwentakalani egameni kaJesu. Lithi iBhayibheli lami ebusuku Labani wathatha Leya wayomngenisa kuJacob. Amen. Siyakhumbula ukuthi lithi iBhayibheli etulu Jacob bekabone Rakheli, athandze Rakheli nanoma amncane but bekathandze yena. Ihlithi ithandza la ithandza khona. Hallelujah. Labani wathatha Leya wayomngenisa yena kuJacob. Lithi iBhayibheli ekseni nakusavuka Jacob wamkhanyela ukuthi lo lekanikethwe yena akusuye and besekamadi. Hallelujah. Akusuye lo lekavumelane naye ngaye nababwabo, akusuye lo bekathandwa inhlitiyo yakhe, akusuye lo lekamfunako, akusiko lo lekakufunako egameni kaJesu. Wabona Jacob ukuthi angeke azavume kuseklisha for less. Hallelujah. Angeke azavume kuhlala lento lekangafuni yona egameni kaJesu. Angeke yini nawe wathi angeke ngivume kuhlala kulesimo lesi. Sikhona simo mina ngifuna ukuthi ngiyophila ngaphansi kwaso. Lesi ngiphila kuso I will never settle for less. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lami Jakobe akazange lahle ithemba wabuyela kuLabani. Phela somthethe kuleyo wabuyela kuLabani. Lithi iBhayibheli nakakhuluma naLabani athi phela kusiko lokhu lesivumelane ngako mina ngithe ngisebenzela Rakheli. Akazangane Labani but into lamtshela yona uthi thina event lethu kube masiko ethu ngoba phela siyaphila sive siwalandzela awumthathi lomncane kibe akhona lomdzala. So bekumele ukuthi amnike nje lomdzala kuqala, akagani lomncane lomdzala ngagani, akalotsholwa lomncane lomdzala ngagani, angakalotsholwa. Wathi Jacob nanoma ngabe kunjalo I will never settle for
Yesu